Ok, do mi mortis kai tui recomencis pro la butono en spat pro la butono spazio. Mi forgesis kion mi estis diranta. Oh, yes, ke tiuj sagoj anatoj ĉiokaze rimarkas min, do ne gravas ĉu mi pafas aŭ ne per mia armilo al la diablo, kiu ja tuj vidas min. Mi pensas ke mi preferas provi venki ilin ol ĉar mi ĉiokaze restas en ĉi tiu areo, en ĉi tiu halo, kiam mi eĉ kiam mi sukcesas tuŝi ne dankon ŝalti la ŝaltilon kaj iri tra la teleportilo. Mi devas zorge batali kontraŭ tiuj viroj poste, kaj tio ne eblos kiam ankoraŭ restas tiuj tiuj sagojonetoj kaj diabloj, certe ne tiuj sagojonetoj. Venu diabloj. Ah, bone, diablo kontraŭbatalas sagojonetojn, baldaŭ mortos jen. Mi credas que mi trafis tiun diablon. Mi pensas que tiu diablo vidis min, do ci aproximigios. Ĉu ne? Yes. Tio estis preskaŭ tre malbona situacio. Yes, bonvole, mortu, yes. La pafemaj diabloj estas iom problemaj. Ĉu restas pli? Fek. Yes, restas ankoraŭ unu pafema, almenaŭ. Estas biblio, pardon, libro tie. Do tio povas ankoraŭ esti helpa iomete. Eble se mi povas uzi la libron kun sagoj de ĉi tiu armilo, mi povas venki la sagojonetojn. Estas ideo, estas espero. Do mi provu. Kie tiu estas? Ok. Mi ne povas preni tiun tiun libron, mi kredas. Oh, yes. Diablo. Yes! Se tiu diablo povas distri, ĉu mi povas esti trafita de ĉi tie? Ok. Ne, tio ne helpas. No, fakte ja, mi povas nun preni la libron. Au. Fek. Mi tro atendis. Do, ĉu mi... ne, mi devas preni tiun libron de... Nu, mi devas... Estas je la dekstra flanko de tiu platformo, kaj la ŝtuparo finiĝas je la... Nu, maldekstra flanko de... kiam oni aspektas ĝin tiel. Do, mi ne povas facile... Fek! Mi ne povas facile preni tiun aĵon. Mi ne scias, eble estas neebla venki ĉi tiun nivelon sen armiloj, kiam mi je la plej alta malfacilec se mi ne falas tie kaj povas tuj iri ĉi tiel, ne, mi ne povas preni tiun
Montiel, char estas ankaŭ al tiu flanko estas du sagojonetoj, do tio ne eblas. Estas ses entute, ĉu ne? Eble pli? Do, diablo, venu al mi. Espereble kelkaj sagoj trafis la diablojn. Ĉu la diabloj iras kontraŭbatali la sagojonetojn? Mi ne certas. Sed kelkaj jam mortis, tio bonas. Ah, lasu min preterpasi. Ok. Jes. Ĉu vi estas koleri? Ne, ĝi ankoraŭ estas koleri. Kolerigita de mi. Ah ne! Ĝi atakas la sagojonetojn, tio bonas. Oh, fek. Fakte tiu diablo pafis al la sagojonetoj. Mi ne rimarkis tion. Ok. Bone! Certe nun mi venkos. Mi povas... Ne. Mi povas nun iri al la... mi nun povas iri batali kontraŭ tiuj... Jen. Eble per ĉi tiu... Oh, fek! Okej, mi uzis la flugilon, fakte. Tion mi ne intencis fari, sed eble fakte tio ja helpas. Ja, eble mi simple devas uzi ĉion, kion mi povas trovi. Tuj, kiam mi trovas ĝin, ĉar estas simple tro da... Tro da danĝero, tro da malfacileco. Mi ja povas travivi ĉi tiel. Oh, tio... Estas pli ol mi atendis. No, mi simple devas ignori ĉi tiujn virojn, sed mi forgesis pri la bomboj, sed mi estis bonŝance. Mi jam preskaŭ ne plu povas flugi. Ok, do en la venonta ĉambro troviĝas tiuj... Jes, estas kranioj, ne estas ovoj. Ial ni nomis tiujn ovojn. Kiel infanoj, mi kaj mia frato. Ne havas senson, sed jen kion ni faris. Ok. Ĉu mi havas ion? Ne, nenion krom ĉi tiu pocio. Do, kaj mi ne scias kiel mi povus venki tiujn, do mi eble nun mi ja devas simple ignori ilin, sed mi ancora ne trovis manieron por iri ien. Mi supposas ke estis teleportilo, do mi simple kuru kaj provu eviti ĉion. Ĉu ili jam atakas min? Jes, estas teleportilo tie, sed mi volas havi la aliajn aferojn, kaj mi kredas ke jes, ankaŭ ĉi tie estas teleportilo, do kaj nun... Oh jes! Nun mi memoras ke estas tuj pli da malamikoj tie. Ok, do mi ne povas fari tion, fakte. Mi ne povas eviti la malamikojn tiel. Ok, mi levas la alian libron, kaj mi nun devas uzi ĝin por venki. Mi ne scias kion fari tion. Do la kranioj... mi simple nomu ilin ovoj, ĉar estas amuza. Amuze. Tiuj, nu, ili havas tre fortajn atakojn, ili havas multe da vivpoentoj. Ili simple estas tre fortaj. Do mi ne scias kion fari, do jen kiel ili facile venkas tiujn virojn. Do nun mi ja scias, ke mi devas unue venki la diablojn per ĉi tiu armilo, se eblas, ĉar mi volas miajn sagojn kontraŭ pli danĝeraj malamikoj poste.
presque es increíble. Sería esto es muy dangerosa. Ok. Trafo la diablón. Bien, trafo la diablón. Ne. Ok. Ya, estas diablo tie, y li mortigis tin. Restas quelcae, eble nun la sacoioneto e trafas ilin. Mi devas fari tia in afero, in char... Se ne... Oh! Se ne mi... Nu, mi simple devas... malfortigi la malamico en tie qui el eble plei sen tro da risco al mi di tiu pafema diablo certe estas problema. Ah, tiu iam mortis. Ah, fec. Ah, mi mal amas la pafeman. Iam... Ah, fec. Tio mi certe ne volis fari. Ok, mi devas usi tui citium. Ien! Ciam mi povas iri... Ien. Ne. Mi ne scias ciam mi povas iri supren. Ah, ien tiel, mi supozas. Ne, mi ne volis fari tion. Mi volas premi... la libron. Ah, mi ne pre... Mi ne... Ok, mi certe devas ci kiel iri pli suben. Oh, tio, estas... Ok, mi simple devas morti nun. Ok. Ok, bone. Vengo la pafeman. Ne pafema diablo. Ci vi ancora attaccas gin? Mi ne certas. Mi attendo imete. Oh, wow. Fec. Ne mortis. Seria prescao, certe. Devas esti. Nu, almeno la bona... Ah, fec. Ok, ne. La bona... traito de citiu nivelo compare al tiu quiun mi... al quiun mi mal successis multege antaue. Ciu estis la tria nivelo? Estas che citiu havas la dangeron tui a la comenzo. Ah, fakte, ancal tiu alia havis tion, ciu ne? Sed tiu havis multe da damaggio, da dangero tra la tuta nivelo, cae ci tiu es eble, ne? Mi ne certas ancora. Nu, versane, ja. Tio case, estas ancora multe por esplori in ci tiu, do. Ca mi, pro tio che mi mortas tiel rapide, tiun foion, en ci tiu nivelo, ah, non vole, ne. Mi povas provi mult foie en unu episodo, car mi jam scias che presca certe prenos multege da provoi ci tiu nivelo. Postulos multe da provoi. Multe da pena. Ciu... Ah, vi ancora vivas? Ciu vi... Wow! Fakte ancora avis multe da vivpuntoi, mi pensis che gi am contrabatalis la sagoioneto, sed eble ne. Ciu vi nun ja estas morta? Yes, ok, bone. Do. Oh, ne estas la giusta butono tie. Oh, fec, mi maltrafis tiun. Ok, do. Bon vole.
Compreble estas nun sabiendo tutti. Okay. Okay, do jen ĉi tiu nivelo mi nun ĉesos provi, sed venontfoje espereble mi havos pli da sukceso. Dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.